Bab al-ma'il ladzi yughsalu bihi sya'rul insan. Bab air yang digunakan untuk membasuh rambut. Wa anhu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma halaka ra'sah kana Abu Talhah awwala man akhadha min sya'rihi. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencukur rambutnya, Abu Talhah adalah orang yang pertama yang mengambil rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aywa, ini pun bahagian daripada athar, hal-hal yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun hal-hal yang terkait dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada rambutnya dan juga keringatnya ataupun hal-hal yang terkait dengan baginda Rasulullah. Baginda Rasulullah ketika bercukur maka akan dimulakan daripada sebelah kanan. Lepas itu diberikan kepada as-sahabah. Supaya apa? Supaya belajar mengambil berkat. Kalau tidak, lamma halaqa ra'sahu, ketika Nabi mencukur rambutnya, kana Abu Talhah. Abu Talhah ini suami kepada Ummu Sulaim. Awwalu man akhadha min sya'rihi, pertama orang yang mengambil rambut daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan, beri kepada istri kamu Ummu Sulaim, dan diletakkan olehnya di sebuah tempat yang diisi minyak wangi untuk diletakkan rambut Nabi di dalam situ. Bukan hanya suruh bagi kepada Ummu Sulaim, tapi dibagi tahu caranya. Bagi kepada Ummu Sulaim, bagi tahu supaya diletakkan dalam botol yang ada minyak wangi. Rambut Nabi sudah letakkan di situ. Tak ada orang kata syirik kepada kepada Ummu Sulaim wala kepada Abu Talhah. Kenapa percaya kepada benda-benda khurafat? Kenapa percaya kepada rambut boleh mendatangkan manfaat? Lah yang suruh itu Nabi. Baginda Rasulullah satu hari tidur di rumah Ummu Sulaim, diambil keringatnya, diletakkan dalam satu botol. Kata Ummu Sulaim ketika mengambil itu, kemudian tersentuh kepada kulit Nabi. Nabi terjaga. Lalu Nabi tanya, apa yang kamu buat oleh Ummu Sulaim? Kata Ummu Sulaim mengatakan, ya Rasulullah, kami ingin mengambil berkat. Apa itu berkat? Ini di zaman Nabi SAW orang sudah mengambil berkat. Barakah itu al-khairul ilahi. Barakah itu kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui sesuatu. Nabi mengajarkan mengambil berkat daripada Ka'bah dengan mencium kepada Al-Hajar Al-Aswad. Bukankah Nabi mencium kepada Hajar Al-Aswad? Terkadang menggunakan dengan tangannya ataupun dengan tongkatnya isyarah dan dicium tangannya setelah memberikan isyarah kepada Hajar, tak sentuh pun. Lalu apa hikmah cium kepada Hajar Aswad ataupun memberikan isyarat kepada Hajar Aswad ketika kita nak tawaf dan kita cium kepada tangan kita, tak sentuh pun? Mencari kebaikan dari Allah, bukan daripada Hajar Aswad. Yang diletakkan oleh Allah kepada sesuatu termasuk Hajar Aswad. Sama juga dengan rambut Nabi, sama juga dengan baju Nabi yang disimpan oleh Ummu Sulaim. Kalau ada orang sakit, diperas itu baju Nabi dengan air perasan daripada baju Nabi diberikan kepada orang untuk mendapatkan kesembuhan dari Allah, bukan daripada baju itu sendiri. Mana ada kebaikan yang datang daripada bukan Allah Subhanahu wa taala? Kalaupun kita mengatakan ini syirik sebab percaya kepada kepada hal-hal yang seperti ini. Lah kalau kita pergi ke dokter, ambil ubat daripada dokter, yang kasih sembuh ubat atau dokter atau Allah Subhanahu wa taala? Ya kita pergi ke dokternya ya sebab saja. Tapi tetap yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Al-barakah al-khairul ilahi. Berkah itu kebaikan yang diberikan oleh Allah melalui sesuatu yang ada manfaatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan meletakkan keyakinan benda itu mendatangkan berkat. Karena tidak ada mendatangkan kebaikan. La yang hidup, la yang mati, la yang tak bernyawa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Faham tom?
Maka dengan demikian baginda kata Khalid ibnul Walid. Khalid ibnul Walid. Baginda Rasulullah ketika cukur rambutnya, saya ambil bahagian rambut hadapan Nabi, nasiyah ini. Saya simpan dalam songkok saya kalau saya berperang. Dan setiap kali saya menggunakannya untuk berperang, Allah bagi rezeki kemenangan kepada saya. Dia tak kata ini rambut bagi kemenangan kepada saya. Tetap yang memberikan kemenangan Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan datang dari Allah Subhanahu wa taala hanya melalui sebab-sebab yang diletakkan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti Ka'bah, seperti Hajar Aswad, seperti tempat-tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah Subhanahu wa taala meletakkan keberkatan kepada orang? Naam. Bukankah Allah meletakkan keberkatan kepada tempat? Naam. Siapa orang yang berkat? Allah Subhanahu wa taala kisahkan dalam Al-Qur'an ketika menceritakan tentang Nabi Yusuf dan juga tentang Nabi Isa alaihissalam. Wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Allah jadikan saya orang yang berkat di mana saja saya berada. Apa maksud Allah menjadikan saya menjadi orang yang berkat? Yang membawa kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Rumah pertama yang dibina di atas muka bumi ini adalah yang di Bakkah, yaitu Ka'bah. Mubarakan, yang diberkati, tempatnya diberkati. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu, yang kami berkati sekelilingnya. Ya, tempat itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi bersabda dalam hadis, Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkati kepada negeri Syam kami dan negeri Yaman kami. Minta keberkatan kepada apa? Kepada negeri, kepada tempat. Idzan, daripada mana datanya keberkatan kepada orang dan kepada tempat? Ya, daripada sumber barakah Allah Subhanahu wa taala sahaja. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tidak ada sesuatu mendatangkan kebaikan daripada zatnya, siapapun juga. Walaupun dokter, orang datang sakit, dipegang sama dokter terus langsung sembuh. Bukan dokter tuh yang bagi sembuh, tetap Allah, walaupun yang pegang itu dokter. Faham tuh? Kalau tidak kita, dokter tuh hebat itu dia. Kita datang sekejap langsung sembuh. Syirik ini kepada Allah Subhanahu wa taala, dipercaya juga kepada dokter. Faham tuh? Maksudnya tidak dimaknai dengan zahirnya. Kalau mengatakan dokter tuh hebat, dia cepat sembuh. Bukan, ini syirik, tak seperti itu. Dia bukan meyakini dokter itu memberikan kesembuhan, wasilah sahaja. Faham tuh? Dalam hadis diceritakan tentang satu jaish, satu tentera fil Bukhari. Dalam peperangan, tentera itu dipimpin oleh seseorang, kemudian tentera itu kalah. Tentera itu kalah awalnya. Kemudian diseru kepada tentera kaum muslimin yang kalah, adakah di antara kamu ada seseorang yang pernah melihat kepada Rasulullah? Kalau ada, orang itu diletakkan di depan untuk menjadi panglima perang, diberikan bendera. Maka Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan. Tadi kalah tak kalah? Kalah. Lalu apa hilah yang diambil, cara yang diambil supaya meraih kemenangan? Dicari orang yang berkat. Siapa orang berkat di sini? Orang yang matanya tengok kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sahabah. Diletakkan di hadapan, Allah beri kemenangan. Datang peperangan yang akan datang. Kaum muslimin berperang kalah. Kemudian ditanya, adakah di antara kamu seorang yang pernah melihat kepada Rasulullah? Tak ada orang menjawab. Kalau begitu orang yang tengok kepada orang yang tengok Rasulullah, ada tak ada? Ada. Diletakkan, diberikan kepada dia untuk menjadi pemimpin sana. Allah bagi kemenangan. Sebabkan siapa? Orang yang tengok kepada orang yang tengok kepada wajah Nabi SAW. Peperangan yang akan datang. Kalah kaum, fil hadis Nabi ceritakan supaya kita tahu ada orang berkat dengan sebab-sebab tertentu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan.
Generasi yang akan datang perang, kalah, ditanya, ada orang yang tengok kepada orang yang tengok kepada Rasulullah? Enggak, tak ada. Kalau begitu orang yang tengok kepada orang yang tengok kepada orang yang tengok kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bagi kemenangan. Tetap sumbernya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang meyakini dalam masalah barakah sesuatu itu yang mendatangkan manfaat, tapi semua manfaat adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, buat apa Nabi SAW potong rambutnya dan diberikan? Kita dalam hadis fil Bukhari diberikan. Potong sebelah kanan bagi kepada orang sebelah kanan, di antaranya Abu Talha dan istrinya. Yang sebelah kiri bagi kepada orang lain. Sehingga kata dalam hadis mereka yataqatalun, yakni berebut satu dengan yang lain, sehingga ada yang dapat satu helai, ada yang dapat dua helai. Rambutnya banyak. Yakni yang banyak yang mengambil pun ramai juga, sehingga satu dapat satu helai dapat dua helai, karena terlalu ramai yang mengambil daripada rambut Nabi Muhammad SAW. Apa agaknya mereka nak ambil rambut tu? Nak tengok je, hari-hari dia tengok. Nak disimpan, nak diambil berkat. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang peninggalan para anbiya yang dijaga oleh generasi setelahnya? Dan dijadikan tanda kepimpinan salah seorang daripada mereka dengan adanya peninggalan yang ditinggalkan oleh para anbiya sebagai bukti dalam kisah peperangan Talut dengan Jalut. Qal inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Gal tanda kepimpinan Talut an ya'tiyakumut tabut, akan datang kepada kamu tabut, kotak. Fihi sakinatun, di dalamnya ada satu ketenangan dari Allah Subhanahu wa taala yang memberi semangat kepada mereka Bani Israel ketika berperang. Wa baqiyatun, dan juga sisa-sisa daripada peninggalan Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Potongan tongkatnya, potongan lauhnya, potongan bajunya disimpan di dalam sunduk, dalam kotak, dalam tabut itu. Tahmiluhu al-malaikah, itu kotak dibawa oleh malaikat. Macam mana itu kotak dibawa oleh malaikat? Dikatakan itu kotak berjalan, tapi tak ada orang yang nampak siapa yang membawanya. Karena malaikat tidak boleh dinampak oleh mata. Kenapa kejadian itu diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an? Untuk membuktikan kepada Bani Israel yang tidak percaya kalau Talut adalah pemimpin yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditunjukkan buktinya kotak yang isi peninggalan Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Nabi Musanya sudah tidak ada, Nabi Harunnya sudah tidak ada, tapi peninggalannya dijaga. Apa agaknya dengan peninggalan Rasulullah di zaman kita sekarang? Yang sedikit demi sedikit tak ada. Faham tom? Ini dengan adanya itu semua, fihi sakinatun min rabbikum, di dalamnya ada sakinah, ketenangan yang diberikan oleh Tuhan kamu, yang pada akhirnya mereka mengakui akan kepemimpinan Talut, yang pada akhirnya peperangan itu dimenangi oleh Talut bersama dengan juga Nabi Daud alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Idzan kesimpulannya adalah al-barakah adalah al-khairul ilahi, kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui sesuatu. Baik itu seperti Hajar Aswad sebagaimana saya katakan, atau apa yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baginda Rasulullah satu hari dijemput oleh oleh sahabat. Ya Rasulullah, aku jemput engkau ke rumah untuk salat di tempat rumah aku, dan aku jadikan tempat salat kamu musalla bagi aku, surau. Kata Nabi, aku datang. Datang ke rumahnya waktu duha. Kata Nabi, di mana kamu mahu saya salat? Ditunjukkan tempatnya, Nabi salat di situ bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, juga ada bersama dengan Rasulullah. Dijadikan tempat itu surau bagi tuan rumah. Nak ambil keberkatan bekas daripada tapak Nabi SAW. Kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quran wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla? Untuk apa Allah jadikan makam Ibrahim tempat untuk salat? Apa itu makam Ibrahim? Bekas kaki Nabi Ibrahim.
Kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, kenapa kita tidak menjadikan makam Ibrahim tempat untuk kita salat?" Turun firman Allah, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Sehingga orang sekarang kalau lepas tawaf berebut nak salat di makam Ibrahim. Ya kan? Bekas tapak kaki Nabi Ibrahim. Kenapa? Al-khairul ilahi, kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada tapak itu, apa kebaikan yang Allah berikan di situ? Bila mana salat kita mengingati ini tapak menjadi saksi dulu bagaimana orang yang pijak ini bangun ini Ka'bah. Mengingatkan kepada Tuhan punya tapak, bukan meletakkan, wih tapaknya punya kaki ya besar ya. Tak paham cara ambil berkat. Bukan seperti itu. Supaya makna yang ada kepada bekas itu, yang ditinggalkan itu, kita paham dan mengambil iktibar. Baginda Rasulullah ketika pergi Isra Mi'raj, dibawa oleh Jibril supaya singgah ke Baitul Lahmin, Bethlehem. Suruh singgah situ. Kata Jibril, ini tempat Nabi Isa lahir. Apa maksudnya? Nak tunjuk saja tempat itu kah? Kalau nak tunjuk saja, bagi tahu saja Bethlehem ada tempat kelahiran Nabi Isa, selesai masalah. Tapi kenapa suruh singgah? Dan salat 2 rakaat di situ. Kalau bukan adanya makna kebaikan dari Allah yang diletakkan di tempat-tempat yang menjadi saksi kepada orang-orang yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Ini maksud daripada kita mengambil berkat, artinya meminta kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala pada sesuatu yang diletakkan ada makna tersendiri di sisi Allah, baik itu kesan-kesan daripada peninggalan para anbiya, ataupun daripada seperti Hajar Aswad, ataupun daripada tempat-tempat yang ada kaitan dengan orang-orang yang baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Dalam hadis Sahih Al-Bukhari diceritakan bahwasanya baginda Rasulullah ketika dalam perjanjian damai Sulhul Hudaybiyah kata Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi salah seorang yang menjadi juru runding daripada pihak Quraisy untuk berunding dengan baginda Rasulullah. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi melihat bagaimana Nabi dengan para sahabat setelah kembali ke Quraisy, kembali ke Mekah, mengatakan kepada para orang-orang Quraisy, "Wahai kaum aku sudah datang pergi jumpa dengan Raja Kisra di Persia dan Raja Kaisar di Romawi. Aku tak tengok orang sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Wahai kaum aku tidak melihat dia berbicara kecuali yang lain akan menundukkan kepalanya dan mendengar pembicaraannya. Tidak meludah, melainkan satu dengan yang lain berebut untuk mengambil daripada ludah orang itu. Tidak berwudu, kecuali yang lain berebut mengambil bekas daripada wudunya. Yang tak dapat, ambil daripada orang yang dapat, daripada air bekas wudu Nabi Muhammad SAW. Ini yang beritahu orang kafir. Yang menunjukkan bagaimana sikap para sahabat terhadap Rasulullah. Buat apa nak ambil ludah Nabi? Kalau bukan apa yang dilihat daripada para sahabat keyakinannya tentang kedudukan Nabi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ia tidak melihat kepada ludah benda yang kita anggap kotor. Tapi melihat orang ini siapa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh?